Қыздар, ханымдар мен мырзалар, менің атым Дәуір, тегім Шәкіржан. Тәңіршіліктің басты парызы жер анамызға ие болу. Осы жерімізді сақтау. Өйткені біз Тәңірдің ұлымыз. Бізге Тәңір осы жер анамызды сыйлаған. Сондықтан басты парызым біздің тәңіршілердің басты парызымыз сол жер анамызды иеліп, аялап, қорғау. Осыншама ғасырлар бойы ата бабаларымыз осы парызды орындап келді. Қанын төгіп жерімізді сақтап келді. Жаулардан қорғап келді. Осыны жалғастыруымыз керек. Тәңіршіліктің басты парызы осы. Кез келген келімсектерге, жат мемлекеттерге жерімізді сатуға болмайды. Сол біздің басты парызымыз. Басқа парыздарымыз былай. Әр уақытты сыйлау. Ақты баспау. Алжыптен аттамау. Жетшілікпек, қырықшілікпек, сондай садақа беру, мал шалып, онында садақа беру, жаңа әруақтарға сыйлап, осындай парыздар бар. Бірақ ең басты парызымыз жер анамызға ие болу. Ол тәңіршіліктің басты парызы. Осымен сау болыңыздар.